Ibe tingchua i lungtapenme ne namai kepeikeu zing 26 bamai gu Marasam News kedeirei nsa Zeme kune puwang gai de lei. Danai kepeikeu zing 24 dam mai ge United States kedei Texas Elementary School, school zi ne Uvalde High School, napoine du lesi kateibe lesiki ge rahangpeu pe zi ne Salvador Ramos, pa tingkum 18peu ne, henapoine mina hang 19 ne kechîngme mina hangna du gimi ne kapchat ni lei zai mina hang medai du kap hezam gai lei ze sa lei. Texas Department of Public Safety gu spokesperson haî kelei ge samsabepeu ne marasam pau gai ze chuna riâ changbe Texas Elementary School shooting gene chai dime lesiki ge keu ze bambe napoine mina hang 19 zai kechîngme mina hangna chai di lei zai aipau chângge police ne rahangpeu Salvador Ramos du gimi ne kap gene kapchat ni lei ze kecheu lei. Chige US kedei gu rezie teipeu President Joe Biden ne Americanme leine du kiam ze Americanme leine gimi mi tai ge zai mi ki ge kai ra hingdi teleu ge pe daulak lei zai aipau hingdi ze lutona ra hangge haimena ne pheu gai zai hesui nsam gai ra kiam gai de lei. Zai US kedei gu rezie teipeu President Joe Biden ne aipau Texas Elementary School shooting ge chai dime du misui siabe zai desui habe dam tew ze United States kedei gu piepaî sunggang ge zukeu gai ze kamai tinggi name keu makbe tâne piepaî ze sunggang ge kai ra hang hepat kai de lei. Marasam pau gaime ne sa ze Salvador Ramos ne Robb Elementary School, Uvalde namdi ge lesiname henapoine mina hang 19 du kapchat mak ge pe ki ge pe paî du gimi ne kapchat rai lei ze kecheu lei zai chuna riâ changbe Salvador Ramos ne aigumbe tâsibe tewbe lam chimi ra police ne pelam kethai ze la lei ze kecheu lei. Russia ne Ukraine kedei suigut ze hereitew ze bambe zinai kepeikeu zing 53 mai ge tingnamipui 91 chang di de lei zai Russia ne Ukraine namdi ramme hereitew gut ze bambe lam ge pethâu dibe ramme ranglia gai ra de lei. Ukraine kedei gu foreign minister ne sa ze Ukraine kedei ne chunage hereimeru nang kesang ze bambe kume ne lim hang ze kedei ke lim ka lu ze puakbe hereimeru dumpuak kamsia debuibe kahame ki kune multiple launch rocket system daudui tâne kelube lungge nang kesang lei ze sa lei. Zai ne Ukrainian kedei gu foreign minister ne sa ze kedeirei dei di kereume du aipau hereimeru kume ne lim hang ze puakbe meru kamsia debuibe multiple launch rocket system hang ziegene hedeudam gai ne lei ze kecheu lei. Chige Russia kedei gu rezie teipeu President Vladimir Putin ne pesam peipat kai ze Ukraine namdi Russia sipaime ne bam bam namnibe namdi Kherson nai Zaporizhzhia region ge lung ze bamme ziemmena ram du ranglia gai ze Russia pedeiname tew ra Russian citizenship nai Russian passport heram kedame tebeitew te debuibe Russiame gu lesi bam ra nang lei ze sa lei. Naga People Front, NPF gu Working Committee ne danai kepeikeu zing 24 dam mai ge NPF Central Office Kohima ge meeting tew gai ze pethâu nang kesangbe tâ ramme tewchu ra hangge samriakeu gai de lei. Aipau meeting ze anui Naga political issue, Government of India nai NSCN-IM zai NNPG nai Government of India chuna riâ changbe hedeudam ze bambe perachi ngau mak pe lam ge sam heki nsam gai de lei. Naga People Front, NPF ne sa ze anui Naga kedei independent miramme ne anui Naga kedei peireige penui sui tew ta di ze lungzeune tewbe kedei chang lu ra hangge chuna Government of India nai NSCN-IM zai ne NNPG pebau kecham kechambe hedeudam bambe perachi ngena langbe ngau ntu ri mak ge anui Nagame leine Naga solution daigum leu gu meibe pie kedesi ra nang lei ze kecheu lei. Naga People Front, NPF ne pelam rangchi chiak kai ze keraibe ting ge Government of India nai anui Naga kedei kie ze bamme bau hangsame nai sui nsam gebe tatew zai lungkat tew ra samria tew gaibe ne pelane mâ du perachi ngau mak ze anui Naga hezatme kaningbe wangchang lak ze anui Naga hezat kerai hesui nsam mak ze pebau kecham kecham pe ra teleu gai de lei ze sa lei. Aipau ziegene NPF Naga People Front Working Committee ne samria tew gai ze Naga solution ze anui Naga hezatme leine hangge perachi ngau ntun rui gaibe, hengeu tew dau buibe, pheu gai dau buibe ra lei ze samria tew gai de lei. Sikkim sorkari ne zinai kepeikeu zing 53 mai ge haimena tage peichi gai ze Sikkim kedei ge pî lukat hangge kebakpui ramme heli kade tew ze zu ze bambe tew'nsau kai gu lei pelam ane North Sikkim District ge Africa Swine Fevers kebak raritpat ze kebakpui 117 riâ chai di lei ze kecheu lei. Sikkim kedei ge khuring karei ze rezie teime dui Animal Husbandry Department Secretary Doctor P Senthil Kumar ne anui publicme taige rang gai ze anui kebak gi langtew ze bambe kanting ra yi lei ze sa lei zai North Sikkim District ge Africa Swine Fevers kebak raritpatbe sample pie keda ra lang gaibe positive pat laleu lei ze kecheu lei. Sikkim Animal Husbandry Department Secretary Doctor P Senthil Kumar ne sa ze Sikkim sorkari ne apau kebak rarit Africa Swine Fevers perikpui dagene patpe du ngam lu ra hangge herenggi ze kanting chi lu ra awareness program Sikkim kedei lui tat tui gu lei ze sa lei. Guwahati, Assam ge zinai kepeikeu zing 53 mai ge tingrui sau mak ze ruikeu bam dege Guwahati City ge ziemmena tat kanruibe mpui himdi ramme hedui nane hang ze sorkari ki ge mâtâtewbe ramme pehî ge tenrui dau la kai lei ze sa lei. Marasam pau gaime ne sa ze Geeta Nagar, Nagar, Hatigaon, Chandmari, Zumfuiki zai pebâm misonggabe bam ge tingrui sau mak ze rui bam dege mpui himdi ramme hedui nai hang ze water logging, gari tat dau lak ze traffic jam tew kena kai lei ze kacheu lei. India Meteorological Department, IMD, India kedei ge tingnai yibe nai tingnai siabe deu ge katimchak ze rangkantome dui ne sa ze Assam kedei ge tingrui sau mak ze ruikeube tingnai mipui rui hang leu gu ri lei ze sa lei. India Meteorological Department, IMD ne rangkantua gai ze anui North East India pebâm kecham kechambe Assam, Manipur, Mizoram, Tripura, Sikkim nai Nagaland ge tingrui sau mak ze tingruikeube tingnai mipui medai mengeu bam gu ri lei ze sa lei. Assam State Disaster Management Authority, Assam kedei ge milungmuibe tedeu ge katimchak ze rezie tieme dui ne sa ze Assam kedei ge hedui na benai meimeikeu gene chai dibe pelane tew ze heziemena 26 chai chang de lei ze kacheu lei. Meghalaya Higher Secondary School Leaving Certificate, HSLC examination tingkum 2022, Science, Commerce nai kedabe vocational stream lesiki 12 du mâ chibe kapedeube result namai kepeikeu ze 26 bamai ge sandupat ku lei ze Meghalaya Board of School Education, Controller of Examination, TR Lalu ne danai kepeikeu ze 24 dam mai ge sa lei. Zai Nagaland Board of Secondary Education, NBSE ne lesiki 10 nai lesiki 12 High School Leaving Certificate nai Higher Secondary School Leaving Certificate Examination tingkum 2022 lesiname ram du mâ chibe kapedeube result kepeikeu ze 31 dam mai ge lesiname leine tage sandupat kai gu lei ze sa lei. Chige chugume lesiname penui gu result pie gaineme Nagaland Board Portal gu website www.nbsenl.edu.in ge login tew lu ze pie dau bui de lei ze Nagaland Board of Secondary Education gu chairman ne haimena tage rangba gai de lei. Aigene namai gu Marasam News kaluai gai de lei, pie gai zangking gai nime lei ndu tua de lei.